Hello friends, sob manu ke Jisur laga greetings ani di ase. Aji lora shuali khan karne life partner choose kuribole karne olop tips share kuribole mon ase. Viewers ekta so para compatibility traits olop share kuribi na, enika bi request kurise, aro bishi manu para request kura karne life partner, right life partner choose kuribole karne tips olop share kuribo. Ami khan sob manu ketia likha pora khotom hobo, kam pai jabo, aro sal punchise koile toh life partner, sob manu life partner karne prathana kuri ase. Ama baba khan bi etu karne bacha khan ke advice kuri di ase. Ajikali ami khan Nagaland te likha pora khotom hoi kena, kam pai kena, sal bi punchi kena, kinika kuri kena life partner pabo na koi kena prathana kura khan young people khan bishi ase. College pura time te nohoile toh nijor thaka laga jaga te friends khan, hundreds of friends, thousands of friends log kuri ase, hoile bi bishi friends paise koina etu sob toh life partner hobole bi nohoi. Ekta life partner choose kuribole karne easy nohoi. Etu bishi prathana kuri kena he bisaribo lage. Scientific point of view para theory duita tai khan share kuri ase. Etu number one tu ase evolutionary theory. Evolutionary theory para koa tu ekta life partner bisaribole karne etu tai khan laga behavioral tendencies, physical characteristics aro personality traits khan bisari kena etu khan para, like, tai khan laga manner, niyom, tai khan laga physical attraction sai kena attract kura khan bi kunuba ase, enika share kuri ase. Second theory tu ase social role theory. Etu social role theory tu ekta American psychologist, ekta maiki Alice Eagly para find out kura ase. She says, "The mate selection roles are dictated by the roles women and men occupy in society." Ami khan laga society te patriarchal society hoile bi, matriarchal society hoile bi, ekta mota laga role tu ki ase, maiki laga role tu ki ase, etu tate focus kuri kena life partner tu bisari ase, aro etu hisab te attract kuri ase, enika social theory para tu koi ase. To, etu ekta right partner pick up kuribole tu karne tu ami khan sabo, Dr. Burton Goldsmith para enika koi ase. Dr. Burton Goldsmith says, "Picking the right person for the right reasons at the right time is an art form." Ekta life partner, thik life partner pa, aro thik reason karne life partner pa, aro thik time te life partner pabole karne etu art ekta ase koi. To etu art tu ki ki ase? Thik time te thik life partner, deri nokori kena thik reason karne life partner pabole karne ami tips ekta duita share kuri ase. Number one, apuni bisara laga life partner tu, she or he should have an interest in your life. Tumi logote thakibole ase, etu para tumi laga jivan te interest, your hobbies, tumi laga personality, tumi ki kuribole mon ase, tumi ki pare, tate interest dia manu hobo lage. Number two, he or she should have the ability to talk about the future. Mota hoile bi, maiki hoile bi, apuni bisara laga partner para tu tumar logote, eke logote, apunar logote, eke logote future discuss kuribole para manu hobo lage. Number three ase, she should be a person you trust. He or she, tumi bisara laga partner tu trustworthy, honest aro integrity thakibo lage. Tai laga mon bitor para tumi logote kobo para, tumi bi, apuni bi tai ke trust kuribole, biswas kuribole para manu hobo lage. Number four, being able to forgive and forget. Apuni ke forgive kuribole para Arguments tu ulabole ase, misunderstandings tu ulabole he ase, manu he ase. Hoile bi etu argument laga moment tu pauri bole para aru apuni ke maaf dibole para partner hobo lage. Number 5 ase, your partner should be hard working. Kunuba manu, etu maiki toh bishi sundor ase, tai kam nokorile bi ami he kuribo, ami bishi morom lage koi kena shadi kore. Kunuba manu eku nohoi, tai kam nokorile bi ami kuribo koi kena mota logote bi shadi kore. Hoile bi shadi kuri kena practical life, real life te ja time te bishi lazy, bishi alsi laga para divorce kura khan bi ase. So both of you should be willing to work hard. Thik kam kuribole para laga partner hobo lage. Next point ase number 6. He or she should be able to get along with your family. Apuni laga family logote get along kuribole para partner hobo lage. Aro duita party para bi parental approval, ama baba para approve kuri kena thik mili na nimile na, etu khan sob sai kena both sides para agreement kurile he etu hobo lage. Number 7 ase, both of you should have shared values. Like, shadi kuri kena bacha kiman thakibole ase, duijon bi kam kuribo na nokuribo, ekta he kuribo na ekta tu nokuribo, nohoile tu religious life bi kinika values na, values about spiritual values, cultural values, social values, etu khan. Aro tumar duijon shadi kuri kena alag alag thakibo na eke thakibo, etu khan sob bhal para share kuribole para laga, aro enika share kuri kena he partner toh select kuribo lage. Number 8, you should have sense of humor. Sense of humor, sense of fun, because life is very serious, life is full of problems and hardships. Etu dunia te bishi serious, life partner he kurile mon bimar para muri jabo. Etu para humorous hobo lage, fun loving couple hobo lage. Number 9 ase, you should have physical attraction and sexual attraction. Etu apuni sa laga partner tu Miss Universe hobi enika nohoi. Miss World, Miss Universe nishina sundor hobo lage, Mister Universe hobo lage enika nohoi. Manu laga soku te tu hoile tu apuni bisara laga partner tu sundor nohobo bi pare. As the saying goes, "Beauty lies in the eyes of the beholder." Hoile bi etu mota para apuni ke physically attract hobo lage, etu maiki para apuni ke physically, sexually attract hobo lage. Etu attraction thaka nai koile toh, shadi kuri kena apuni duijon temptation te, dusra temptation te giri jabo. Etu para fully physical attraction bi bishi important ase. Number 10 ase, there should be romance in your relationship. Romantic love thakibo lage. Na, life is not all about business. Life is not all about social work or family, but both of you as husband and wife banabole ase toh romantic relationship, like occasional bunch of flowers or sometimes going out and having meal outside, enika romantic moments, enika khan romantic life morom kura couple hobo lage. Next point ase, you should have a strong friendship. Apuni duijon friendship develop kuribole para, comfortable enough to be in your working dress or in your pajamas. Uthai ini zap zap hi, ini formal te hi, enika nohoi hoile bi, at any circumstances, feel free. Best friend majo te eku sorom nathake na, etu nishina best friend. Any situation, makeup hali kena bi, nathali kena bi, formal dress nalagai le bi, lagai le bi, any situation te feel free kuribole para, aru sob share kuribole laga best friend, friendship, strong friendship thakibo lage. Number 12, he or she should have a strong sense of self. Apuni bisara laga maiki toh mota toh tai karne strong self thakibo lage, because you cannot be with someone who does not know who she is or who he is. Nijor life najana manu bi etu dunia te bishi ase. Apuni bi apuni laga life tu ki ase janibo lage. Apuni laga partner bi, she should know herself, he should know herself. When I know myself, I will understand others. Nijor life understand kura, ki kala ase, ki boga ase, ami logote ki positive ase, ki negative ase, ami kinika ase, etu ami laga family background, etu jana laga partner apuni bisara toh hobo lage. 13 ase maturity, matured hobo lage, because a relationship needs two adults. Bacha duita khilona nishina nohoi, hoile bi sal tu komti hobo bi pare, hoile bi matured, understanding na, understanding di pura puri. Kunuba manu toh age toh bishi jaise koile bi bishi immature ase de. Immature manu para mota maiki bonabole bishi dukh pabo, shadi kuri kena bishi dukh pabo. Etu para matured partner hobo lage. Number 14 ase, both of you should have a healthy amount of ambition. Eku aim nai, shadi kuri kena eku improvement nai, eku kuribole napare, eku te bi jabole mon nai, kam te bi, nohoile toh business te bi, kote bi eku learn kuribole napara laga partner jama kurise koile toh bishi toh bhal nohobo. Etu para ambition thaka partner apunar duijon bi hobo lage. Aro last point ase, apuni duijon laga partnership te, life te unconditional love hobo lage. Unconditional love means eku dam namangi kena morom kura na. Our God, our living God, His love is unconditional. Ami khan ke eku namangi kena he morom kura nishina, mota para bi maiki ke eku expect nokuri kena he morom kuribole para. Maiki para bi mota ke enika, without any condition, without any string attached, eku rosi para nabandi kena, tumi enika hoile he ami enika hobo, tumi poisa dile he morom kuribo, tumi kotha manile he poisa dibo, etu tu conditional love ase na. Hoile bi unconditional love toh bimar din te bi, nathaka din te bi, khushi din te bi, promotion pa din te bi, life te failure, rejection log kura din te bi, morom kuribole laga unconditional love apuni duijon majo te thakise koile toh, apuni duijon para ekdam perfect life partner bonabole paribo. Proverbs chapter 18, verse 22 says, "He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord." Ekta mota para maiki bhal ekta pa toh Isor para dia laga favor sobse dangor wala ase de, koise. Hallelujah. Proverbs 19 verse 14 says, "Houses and wealth are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord." Ghor aru dhon pati toh ama baba para pabo bi pare, hoile bi maiki ekta toh God para hi di ase de, Isor para hi, prudent wife toh Isor para hi di ase de, koise. Dikhi ase etu. Psalms number 37, verse 4 says, "Take delight in the Lord, and He will give you the desires of your heart." Apuni Isor ke mon di kena, pray kuri di kena mangise koile toh, apuni mon para ki lage etu pabo, koina Bible te likhi kena ase. Etu karne life partner sa khan, lora swali khan sob prarthana kuribo, serious para prarthana kuri kena Isor ke mangibo. Time time te Isor ke faith seed offering bi hali dibo. Isor, ami ke life partner bhal ekta dibi koina apuni laga earning para ketiaba poisa ulai kena bi etu laga naam te offering bi hali dibo. Ama baba khan bi life partner tu bisari ase, hoile bi prarthana tu nokore, enika nohoi. Ekta life partner, etu karne life partner koi ase toh. Mati bi change kuribo paribo, ghor bi change kuribo paribo, gari bi change kuribole paribo, hoile bi life partner tu change kuribole napare. Divorce kura te bi dunia te solution nai. Etu para Nomora tak thakibole karne he etu ke life partner mati toh. Etu karne ami khan first priority list te hali kena ama baba khan bi bacha khan karne prarthana kuri dibi. Lora swali khan life partner bisara khan bi eni mangso te hi nohoi hoile bi prarthana kuri kena bisari bole ami challenge kuri ase. Ami etia apuni etu sa manu toh life partner lagya manu ase koise koile toh ami pray kuri dibo. Hallelujah, praise the Lord. Father, I come before you in the name of Jesus. I want to pray for my friends, those who are watching this video, Lord, those who need a good life partner. I release in the name of Jesus that you will bless them. Life partner bisara manu, maiki khan ke bi thik tai khan logote mili bole apuni laga icha laga mota tai khan ke di dibi. Mota khan bi maiki bisara khan ke thik life partner pabole karne rasta khuli dibi. Aro ketia bi regret kuribole nohoi kena thik sati kuri kena blessings pai kena jabole karne Jisur laga naam te ami life partner pabole karne ashirwad khuli kena Jisur laga naam te ami prarthana kuri di ase. Amen. Thank you and God bless you. See you next time.